Blaže Konejski je rođen na 19. dekembri 1921. godine, a počinio na 7. dekembri 1993. godine. Poznat makedonski književnik, kulturen i javen rabotnik, akademik, poet, prozaist, esejist, literaturan istoričar, filolog i jazičar, prevedivač i profesor. To je jedan od kodifikatorite na sovremeni od makedonski literaturen jazik i značajna ličnost po makedonska književnost. Avtor je na gramatikata na makedonski od literaturen jazik i na rečnikot na makedonski od jazik. Vo 3 toma dobitnik je na mnogo književni nagradi, među koji nagradi 11. oktobri, Aco Šopov, braća Miladinovci, Visionovoto priznanje i mnogo drugi 100 godini od ranjanjeto na Blaže Konejski. Nije za Blaže Konejski, za naši patron. Vezilka. Vezilke, kaži kako da se rodi prosta i stroga makedonska pesna od ova srce što so sebe vodi razgovor noćen od trevoga besna. 2 konca paraj od srce to dragi, jedni od crnje, a drugi od crven, jedni od budi morničevi tagi, drugi od kopneži svetoli strven. Pa soniv vezi jednolična niza, pesna od kopnež i pesna od maka, ko jas što vezam na lenena riza, rakav za bela nevestinska raka. Sudbinsko nešto se plelo za veka od veteniški 2 sozvučni zbora. Jedna ta budi temnica što štreka, druga ta budi vkrvavena zora. Vezilke, kreni navedena lika, pogledaj v nebovo pretpladne zlatno, se šari tamu i čudesno blika tvoja ta vezba na sinoto platno. Za tebe nema ni večeren zapad, ti morno oko na trepetna srna. 2 boji tamu ti gorat i kapat, 2 šarki tvoji crvena i crna. Zar ne se plašiš od jarkosta nivna i najmil spomen deka će ti zgasat? Zošto se gubiš, ti stroga, ti divna, dnite ti minat, proko bi se glasat. I najmil spomen što v duša mi blesna se gasi odniv kod sveće bez boja. No ti što loviš zvuk na čudna pesna, ti si ja kaža sudbina ta svoja. Blaže Konejski se povratiti uvek u rodni od grad po mnogo vreme i maka. Što stavi lena što i ne najde paka, to i ne najde ništo da mrazi i saka. Prošeta dinta posokat sam, so nadež za vesel babuina i prošeta dinta, a štompan na mrak,
Той застана мрачен край реката струйна, а пееше долу брзотечен бран за нешто што неврат го гони. И човекот сети во душата жал, му дојде да вика и сулзите рони. Весела песна, Блаже Конески. Разведри чело намрштено. Толку е убав овој ден. Доста си седел во мразна соба и излези, будалче однесе. Полето малу снежецко покрил, на сонце сето се смеи и сјај. Излези таму, насмеј се и ти, сонцето скокот ке ти најде. Зелена тревка таму ке видиш, зелена тревка крај колски пат. Сети се, оти пак, видок има две срца да се преграват. Денеска многу ти се дава, толку е убав овој ден. Не мисли, летни како пиле, од млада среќа окре. Починка од Блаже Конески. Есенва е мирна, просветлена света. Човек сака негде далеку да шета. Убавино, ти ме заморуваш веќе. Секи мина кој со возбуда мами. Има такви места каде што сме сами. Убавино, ти ме заморуваш веќе. Смирноста е мудра, страстноста е глупа. Ке седнам во паркот на некоја клупа. Убавино, ти ме заморуваш веќе. И долго ке седам со цигара в рака. Вечерта што иде, ке ја чекам така. Убавино, ти ме заморуваш веќе.